Ñe imaroñ kajjitōk ippān aolep bwe ren wōnṃaantak ñan ijeṃaan bwe kōjjañin jinoe. Ejjeḷọk kobban jea ke ijeṃaan, jouj im wōnṃaantak. Obrak jea ke ijeṃaan. Ṃool. Jouj im wōnṃaantak bwe kōjjañin jinoe kiiō. Ejjeḷọk kobban jea ke ijeṃaan. Kobrak itok. Koṃṃool. Jenaaj jino iien in ad, iien in ad āliktata ippān Mama. Ṃoktata kaṃṃoolol Anij, Jemedwōj ilañ kōn kobatok in ad ilo ālikin raelepen ḷọk rainin. Ikōṇaan kile ṃokta ṃanit eo, irooj ro im aḷap ro, im irooj ro im aḷap ro an Waeto in, ilo kejin in. Pata in ad, Ri-utiej ro ilo kien eo eoḷap kab ilo council eo an aelōñ in, juon naan in kile ñan koṃwōj aolep. Rein raar kobatok ijin, senator rein, minister rein, rikaki ro. Im kōjwōj aolep ar kobatok ilo ālikin raelepenḷọk rainin. Juon kile im kautiej koṃwōj aolep ilo ami kar bōk iien ko ami raorōk im itok ñan iien in ilo kobatok in ad ñan ad kōṃṃane iien ereak in ad ippān iien ej jitōnbōro ippem, jineṃwōj, jibwiṃwōj, Isabella Jabel Jelōk. Im ṃokta jān ad jino iien in ad, inaaj leḷọk ñan rikaki in, pata in bwe en kōpeḷḷọk iien in kōn jar im kōjeraaṃṃan iien in. Im inaaj leḷọk ñan Pata Chris bwe en itok im kōṃṃane jar eo. It's okay. Iọkwe aolep family and brothers and sisters in Christ. Let us pray. We prepare ourselves, our heart for prayer and blessing. Jen jar. Ilo etan Jemān, im Nejin, im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Irooj en pād ippemi, im ippān jetōbōṃ. Our help is in the name of the Lord who made heaven and earth. Eternal God, we praise you for the great company of all those who have finished their course in faith and now rest from their labor. We praise you for those dear to us, whom we name in our hearts before you. Especially, we praise you for Isabella Jabel Capel Silk, whom you have graciously received into your presence. To all of these, grant your peace. Bless our program. Bless these rocks as a symbol of purity of heart, forgiveness, and love. Bless us all so that we can take advantage of each other, forgive each other, and cleanse ourselves, our hearts, from all kinds of things that hinder your love from growing and developing, so that we can go through life hand in hand as a family. Let perpetual light shine upon her and help us to believe what we have not seen, that your presence may lead us through our years and bring us at last with her into the joy of your home, not made with hands, but eternal in heavens. Through Jesus Christ our Lord. Amen. Jen jar ippān doon ilo naan ko an Jisōs ear katakin kōj. Jememwōj ilañ, en kwōjarjar etaṃ, en itok aṃ aelōñ, ren kōṃṃanṃan ankilaṃ, āinwōt ilañ barāinwōt ioon laḷ. Rainin kwōn letok ñan kōm kijem rainin, im joḷọk amwōj muri ippaṃ, āinwōt kōm joḷọk an armej muri ippaṃ, im jab kadeḷọñ kōm ilo kabuñ, a lọmọọren kōm jān eo enana. Amen. Iọkwe eok Maria, kwōlōñ kōn men eo jouj, Irooj ej pād ippaṃ, kwō jeraaṃṃan iaan kariran, im ej jeraaṃṃan in ānlọjieṃ Jisōs. O Maria, kwōjarjar jinen Anij, kwōn jar kōn kōm jabdewōt. Aiboojoj ñan Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar, kar jinoin, kiiō im iien otemjej ñan indeeo. Amen. Koṃṃool Father kōn naan in jar ko aṃ. Kiiō jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo tōre in. Jenaaj kile kiiō irooj eo an parish in. Im inaaj kile kiiō Lerooj Jirolin ñe emaroñ itok in kōnono. Koṃṃool MC. Ṃokta lewōj juon naan in iọkwe ñan kōjwōj ilo jọteen in rainin. Ṃokta bwe jenaaj wōnṃaanḷọk im kwaḷọk jejjo naan, ikōṇaan kile kōjwōj ilo jọteen in, kile ṃanit eo. Juon in adwōj irooj ilo iien in, irooj eo an āne Wetak. Im jekōṇaan barāinwōt kile im kaṃṃoolol e kōn an maroñ koba ippād ilo jọteen in. Kile rūkaki in adwōj, Father in me ear bōktok naan in jar im naan in kaenōṃṃan. Im kile aolep laajrak kein ilo jọteen in. Im ikōṇaan barāinwōt kile lerooj adwōj ilo parish in, Lerooj Esther, eo me kōjwōj ej mour iuṃwin tōl ko an kab karōk ko an. Kōjwōj jeḷā ke e eo ej adwōj lerooj ilo aelōñ in. Im eḷaptata ijin me kōjwōj ej koba ippān doon ie. Im meñe ejako, ak jekōṇaan leḷọk juon naan in kile im kautiej e kōn eṃṃan kein an ej letok ñan kōj jān iien otemjej. Kile minister in adwōj, Mister John, kab janitor ro me rej pād ijin me jejjab maroñ in lo er. Kab laajrak in ilo ijin ṃaan, ilo jea kein ṃaan. Jet kein laajrak rej kwaḷọk ñan kōj ewōr wāween ko kōjwōj ej jijet ippān doon ilo laajrak kein. Kōnke kōjwōj jen jeḷā āinwōt ke ṃanit eo ad in. Im eḷap ad kaṃṃoolol Anij kōn ṃanit in ej letok ñan kōj bwe kōjwōj jen jolōte ilo mour kein ad. Rainin ej raan eo eaorōk ñan kōjwōj kajjojo. Eḷaptata rein me rej jetñaake eddo in ilo iien in. Minister in kab aolep rein, uncle rein an, auntie rein an, kab ajri rein wōj jatin ilo laajrak in ṃanit, ilo laajrak in mour. Im rainin āinwōt aō ba juon raan eo eaorōk, kōnke ej raan eo āliktata adwōj ippān leḷḷap in jined eo. Jān iien ko remootḷọk ñan rainin, ekar juon kōrā in lale, ekar juon kōrā in juon jabōk eo, im ekar juon kōrā in karijer, ekar juon kōrā in ain armej, āinwōt adwōj meḷeḷe. Elōñ tōḷan ko an. Kōjwōj maroñ in eṃḷọki kōnke ekar juon kōrā eo me elōñ an tōḷan. Āinwōt an kar letok ñan kōj ājmour ilo tōre ko me ear jerbal in juon nurse ilo adwōj meḷeḷe. im eḷap ad jeraaṃṃan kōn mour in an, bwe meñe ejako, ak ear bar juon kūr in tōl ñan eklejia. Im ej juon waanjoñak ñan kōjwōj kajjojo, kōnke ekar juon kōrā eo me ejeḷā ta eo en kōṃṃane ilo mour eo an. Ekar kūr in juon jabōk eo. Ear juon jabōk eo ñan ajri rein nejin kab aolep baaṃle in ad. Im rainin ke elōñ wāween ko jej jeṃḷọke im jej keememeje kōnke eḷap an eṃṃan. Im elōñ raan ko Rose kōjwōj ar jet ippān. Kōjwōj ar kadiwōjtok jet ippān. Kwaḷọk elōñ kain ko, kwaḷọk elōñ kadkad ko, kwaḷọk elōñ ṃanit ko. Ak raan eo kein karuo jaar kalbwini, kalbwini ilo aenōṃṃan im jokane kōn kōrā kab plan ko an. Emootḷọk iien ko Anij ear kōpooje kōṃṃane bwe en maroñ in mour ippādwōj. Āinwōt adwōj jeḷā ke mour kein ad ke ewōr an Anij pepe. Ej letok im ej bar bōke. Kōnke kōj ear kōṃanṃan kōj jān bwidej, innām jenaaj bar jepḷaak ñan bwidej. Meñe ejako im ejepḷaak ñan bwidej, ak elōñ tokjān ko kab katak ko jaar katak kaki. Rainin jej make amen ilo raelepen rainin. Im eḷap ad lukkuun leḷọk kaṃṃoolol ñan kōrā in Jenoḍwōj im Juḍwōj kab aolep kadkad ko kōn wāween kein ear kōṃṃani ñan kōjwōj kajjojo. Ejjab ñan baaṃle in an wōt, im ejjab ñan ajri rein nejin wōt, ak ebar jepoḷe aolepen kōjwōj ilo aelōñ kein ad. Kōnke ekar juon kōrā in jerbal. Im ekar juon kōrā in lale armej ilo adwōj jeḷā kake mour in an. Im ilo etan bar lerooj eo juon alen, koṃ kanooj in eṃṃool kōnke koṃ ar kile ilo iien in bwe en maroñ in itok. Ij jutak ijin, ij kōnono ilo etan lerooj eo adwōj. Im kaṃṃoolol kōnke koṃ maroñ in kar kūri bwe en itok bwe en maroñ in ṇa iien kōn lerooj in. Āinwōt adwōj jeḷā ke jaki ejjab pidodo. Ejjab pidodo ad lo juon jaki eo me eaorōk tata. Jejeḷā ke bwidej kein ad raorōk. Ak kōn iọkwe im kōn jouj, koṃ ar maroñ in kile bwe en maroñ in itok ṇa ainikien lerooj in adwōj ilo iien in. Im eḷap aō kaṃṃoolol ministry in nejin kōnke elo eṃṃan ilo wāween kein ej kōṃṃani ñan kōjwōj kajjojo ilo jotenin in. Koṃ kanooj in eṃṃool baaṃle eo an kōrā in kōjwōj jijet ippān ilo jotenin in. Im aolep rein me ilo baaṃle in an, rein nejin, rein jibwin, kab di-rōk in aolep rein me rej wōnṃaanḷọk ilo baaṃle in an kōrā in kōjwōj jijet im ajal ippān doon ilo iien in. Koṃ kanooj in eṃṃool ilo etan lerooj eo bar juon alen. Eḷap ami ṃool kōn ami kile bwe in maroñ in pād ippemi ilo iien in. Ej ṃanit eo in kōjwōj mour kake. Eñin emaroñ in waḷọk ilo jotenin rainin. Ekwe kōn naan kein reiiet wōt, Anij en lukkuun kōjeraaṃṃan aolep ilo iien in. Koṃ kanooj in eṃṃool. Koṃṃool Lerooj Jerolin. Jenaaj wanlaḷtak wōt ilo laajrak in ad ilo ālikin raelepḷọk rainin. Inaaj kile kiiō aḷap an bwidej in, im inaaj kile eo ej itok in kōnono ilo etan aḷap an bwidej in. Koṃṃool MC. Jota ke ṃokta jān adwōj wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk ainikien im eṃṃakūtkūt, jej aikuj in reiḷọk im kaṃṃoolol Irooj kōn juon raan eo eṃṃan. Im kaṃṃoolol e kōnke kōjwōj maroñ kobatok ijin an adwōj itōn kōjeṃḷọk lōḷḷap in me jined wōj kajjojo im barāinwōt ej jibwid. Im ṃōṇōṇō bwe kōnke maroñ kile ña bwe ña in wōnṃaanḷọk wōt im bōk ainikien aḷap eo. Jemeḷeḷe ejjab maroñ kobatok bwe kōnke elōñ jet utaṃwe ko eddo ippān im ejjab maroñ kobatok ak ear letok ledik in Jane im nejin, Jay im nejin ej Lena Broom. Jota ke ekar wōnṃaanḷọk wōt im ba ña in wōnṃaanḷọk wōt im bōk ainikien kaṃṃoolol ko an aḷap eo. Kile naan ko an lerooj in, jet naan ko me elukkuun eṃṃan ad roñjake. Rej pād ilo kōḷmānḷọkjeṇ kein adwōj kajjojo ñe ej itok ñan wāween rot in mej. Im kaṃṃoolol e Lerooj Jerolin, barāinwōt kōn naan ko an ear kwaḷọk ikijjien lerooj eo juon Esther. Kile ḷōḷḷap rein jema ijin ṃaan. Barāinwōt Minister John, Father, im Jay Lena. Eo me ekar letok bwe ña in wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ikijjien aḷap eo. Ṃool bwidej ejjab pidodo. Epen. Ilo ṃanit kein ad ej wāween ko me kōjwōj jiṃor, kōjwōj ej kōjparoki ñan eṃṃakūtkūt. Juon in. Kōjwōj ej loe bwe kōjwōj maroñ kobatok im kōjeṃḷọk lōḷḷap in jined wōj. Rainin ej raan eo āliktata in ad wōj ṃōṇōṇō tok ippān lōḷḷap in jined, būroṃōj tok, kōjeṃḷọke. Barāinwōt rainin ej raan eo me eaorōk kōnke jej jab itōn kōjeṃḷọk lōḷḷap in wōt, ak kōjwōj ej bar itōn eri ḷae kein wōj me raiboojoj im mouj. Bwe jen kōṃanṃan būruod wōj kajjojo ñe ekar lōñ wāween ko me rello ilo būruon kajjojo. Im ej raan eo āliktata ad wōj pād ippān lōḷḷap in im kōjeṃḷọke. Ak ikōṇaan kaṃṃoolol aolep jān dik ñan rūtto, aolepemi wōj irooj ro bar ṃōttad jān joko jet me ij jab maroñ roortami ilo naan kein aō. Barāinwōt aolep wōj me raar juḷọk iien ko raorōk ñan aō maroñ kobatok bwe kōjwōj jen kōjeṃḷọk Ṃaṃa Jabel Isabella Kōppālle Sjolk. Eḷap aō utiej būruō im ṃōṇōṇō bwe kōnke imaroñ jutak ijin ṃaan ilo etan aḷap eo ilo letok bwe ña in wōnṃaanḷọk wōt im kōnnaan ikijjien. Im juon wāween eo me iṃōṇōṇō kake kōnke ej eja. Ak meñe ta ij kaṃṃoolol e, im Jay Lena, nejin ḷōḷḷap eo, bwe emaroñ kile ña bwe ña in wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk jidik ilo etan. Ekwe ejjeḷọk naan eḷapḷọk. Ak ijo ikōṇaan ba in ke ñe ekar lōñ wāween ko me rekabwilōklōk ibwilen būruon jabdewōt ikijjien family eo an deBrum side aḷap eo, kijjien wōj. Ekwe jouj im joḷọk e. Kōjwōj jen pād wōt ilo naan in iọkwe, ṃōṇōṇō ippān doon, karijer ippān doon ḷaptata. Bwe kiiō rainin ej raan eo in. Raan in ad wōj joḷọk an doon inepata ippān doon. Ṃōṇōṇō, ad jen ṃōṇōṇō ippān doon. Ekwe eban bar aetokḷọk. Ak ikōṇaan bar juon alen kaṃṃoolol aolep. Im eḷaptata aḷap eo bwe emaroñ letok jidik iien bwe ña in kōnono ilo etan. Men in wōt, koṃ kanooj in eṃṃool. Koṃṃool, Jay Roland. Jen eo laḷtak wōt ilo laajrak in an iien in, kiin ej kile eo ej itok in kōnono ilo etan side eo an Ṃaṃa. Koṃṃool, koṃṃool Junior. Ṃoktata jān aō bōk jidik kuṇaō ilo jota in ḷọk rainin, ikōṇaan bōk iien in eṃṃan im lewōj ṃoktata naan in kobaḷọk ippān rikaki eo kōn naan in jar ko an. Im kein karuo lewōj aō naan in kautiej ṃanit eo ñan lerooj eo an bwidej in, im lerooj jinoin in, eo ej itok ilo etan lerooj Esther, im lerooj jinoin in ej itok ilo etan lerooj eo eḷap an aelōñ in, im barāinwōt an bwidej in. Kautiej barāinwōt aḷap eo, eo ear kōnono ilo etan, kautiej irooj in ṃōttad jān āneiwetak. Kautiej Irooj im Lerooj ro jet me bōlen imaroñ likjab meja jān er, adwōj ilo aelōñ kein. Kautiej irooj ro an ameañ ilo Epoon. Barāinwōt irooj ro an Ṃaṃa ilo Arṇo. Āinwōt ke Ṃaṃa ej lukkuun ijo jebar jāne ej Arṇo. Kautiej er. Im kautiej aḷap rein aō me rej pād ijin ṃaan, añkōl rein aō rej pād ijin, bar añkōl ro juon aō PJT eṇ. Kab minister im senator ro, senator rein, ewōr jet senator rej pād ijin, minister, kautiej koṃ aolep, kautiej former speaker, Senator Alvin J. Killick, eñin ilo ñane jijet ijeṇe, kautiej e. Im kautiej koṃwōj aolep, joḷọk bōd ñe ewōr eṇ ilikjab jāne ilo aō letok letak naan in kautiej kein wōj. Ijeḷā ke bar jet iaami rej itok jān jikko rettoḷọk, kaṃṃoolol koṃ kōn ami kar itok jān jikko rettoḷọk, ij jab kōnnaan wōt kōn Mājro in im Rita, ij bar kōnnaan kōn ro raar kātok ilo baḷuun ko jān likin Ṃajeḷ in im barāinwōt jān lowaan Ṃajeḷ in, jān Likiep im jān Amerika kaṇ. Ajri in jet iaan ajri rein jatū raar itok jān Honolulu jet, im nejid itok jān Honolulu im jet raar kātok jān Spokane im Washington, ijekar ettoḷọk jān kōjeañ ak ṃōṇōṇō bwe remaroñ in kar kobatok. Eban kanooj lōñ naan ko inaaj kwaḷọk ilo jota in bwe jouj meḷeḷe unin adwōj jijet tok im kobatok ijin. Ej ñan adwōj itōn kōjeṃḷọk lōḷḷap in, jilṃōj im kadkad ko jet adwōj ñan doon. Ilo an jepḷaak jān mour in im kobaḷọk ippān ḷōḷḷap in jemāmeañ im eñin me erro ej pād iturin doon ilo uleej in kab ledik eo jatūmeañ diktata, erjeel in, erjeel ej babu in. Im bar juon alen ikōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol irooj rein ad ilo aelōñ in, Irooj Esther im irooj rein ṃōttan bwe eñin lōḷḷap im ḷōḷḷap in kab ledik in jatūmeañ remaroñ babu ilo jaki aorōkrōk in me ej ieja. Juon in jeraaṃṃan eḷap am im ban meḷọkḷọk im kaṃṃoolol kake. Ilo raan eo ḷọk, kar kōpeḷḷọk eo an youth rally eo, jinoin kōpeḷḷọk eo ilo raan in Monday eo. Ikar kobaḷọk ippān youth an Epoon. Āinwōt ke erro raar bwilik ṃaan kōpeḷḷọk in, raar kaṃṃoolol youth an Laura. Ke erro raar naajdik in youth ro ilo raan in Monday eo. Jabōt eo, joḷọk bōd, Jabōt eo. Im youth an Epoon eddo eo an ñan kaṃṃoolol er kōn aer kar jouj in naajdik er ilo ālikin raelep kab jọteen eo. Im naan eo me eḷap aer kar kōjerbale ilo tōre eo iọkwe. Im men eo me āinwōt theme eo, ṃōttan theme ko an raan eo, naan in iọkwe. Im ilo tōre eo ear tok opportunity eo ñan ña bwe in baj kōnono ilo etan youth an Epoon ilo address e kweilọk in, im doon kuktok in an ajri rein wōj. Ikar kwaḷọk ilo tōre eo ke ebar wōr ruo naan ko relukkuun aorōk. Ej mama kab baba. Ruo naan ko me jej ḷotak tok im jino kōjerbale. Ej mama kab baba. Im naan ṇe iọkwe. Ekwe, rainin emootḷọk rūtto rein aolep jān kōmjeañ nejierro. Ak iọkwe eo adwōj ñan doon, ñan amieañ ñan rūtto rein, eban jeṃḷọk. Naan ko kein me bōlen raorōk tata ej mama im baba. Jekdọọn ñe rejako jān mour in, ak jej naaj keememej wōt naan kein ruo, kobaḷọk ippān naan ṇe jej ba iọkwe. Im ikōṇaan bōk iien in im lewōj naan in iọkiọkwe ñan koṃwōj aolep. Ilo etameañ aolep, ilo etan ajri rein jatū, ilo etan nukun in an mama ñan koṃwōj kajjojo. Im ḷōmṇak kaṃṃoolol koṃwōj kōn ami kar maroñ in jouj in kobatok ilo jota in. Kab ilo ami kar bōk kuṇaami ilo elōñ wāween ko, juon ak ruo wāween ko ñan jipañ tok baaṃle in ilo iien tūriaṃo in aer, im ilo iien apañ in aer, ilo jako in an meḷeḷe in. Ijeḷā ke ñe ear jab koṃ, eban kar wāween in rainin jej ioone. Im eḷap unin kaṃṃoolol. Ak ijeḷā ke aolep men kein koṃ ar kōṃṃani im jipañ tok kōmij eñkaki im jāde tok ijin, ejjab kōn jabdewōt. Ak kōn ke ewōr yokwe ippemi wōj. Im kōn ke ewōr yokwe ippemi wōj, eñin koṃ ar kōwaane elōñ jerbal ko me koṃwin kar kōṃṃani kiiō, koṃwin kar poub kōn elōñ kain, elōñ jab ekar lōñ program ko koṃwin kar pād ie, ak mej ko jet me koṃwin kar bar pād ie, ak kōn ke ewōr yokwe ippemi, eñin koṃ ar kōwaane wāween kein im door jidik iien ñan ami jijet tok ijin. Ekwe men ko kein jekōṇaan kaṃṃoolol koṃ wōj kaki. Im āliktata ikōṇaan bōk iien in barāinwōt kajjitōk ippemi wōj bwe ñe ekar wōr jān ḷaḷ in jinemeañ ear baj rōḷọk ilo iien mour ko an im rōḷọk ilo an jerbal ippemi, ak ippān ro jet me remootḷọk jān mour in, ak nukun ko, im kōmeañ make, ñe ekar bar wōr jān kōmeañ rōḷọk ie ilo ad wōj jijet jutak iturin doon ilo wāween ṃakūtkūt kein ṃaantak. Ekwe, juon in iien ad wōj karreoik doon, im ij kajjitōk ippemi wōj ilo etameañ, ajri rein im nukun in, bwe koṃ an jouj im kōjeañ karreoik doon im wōnṃaanḷọk jān ijin. Im jejeḷā ke enaaj bar pojak in tulọk aḷ, enaaj bar tak ilju. Im enaaj ilo aṃ tak, jejeḷā ke jej ṃōṇōṇō bwe eṃōj ad wōj karreoik doon jọteen in. Im ḷak tak in aḷ ilju im jej wōj im kōṃṃani jerbal ko jaad, jemootḷọk ilo meḷeḷe in ke eṃōj ad erreo. Ekwe naan ko kein iar kōṇaan ba ilo tōre in. Lewōj naan in kaṃṃoolol ñan koṃ wōj aolep bar juon alen. Im Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj, im en kōjeraaṃṃan koṃ ilo ami rọọl ñan jikin kakkije ko ami. Im Anij en eṃṃool. Koṃṃool John. Jenaaj itok wōt kiiō ñan ad leḷọk ñan ri-kōnono eo juon, eo enaaj itok in kōnono ilo side eo an baba. Inaaj kile ḷōḷḷap in jemām wōj pād ijin ñe emaroñ itōn kōnono. Koṃṃool MC. Iọkwe koṃ wōj aolep. Im kile Anij iṃaan men otemjej ṃoktata. Bōk iien in im kile irooj rein kab eḷaptata irooj in ear tok jān ṃweo iṃōn irooj kab owner eo rej pād ijin. Irooj ro ad ilo aelōñ in eḷaptata, Lerooj Esther kab lerooj in juon ear jilkintok ilo etan Lerooj Sirolin, aḷap eo an bridge in, irooj ro, armej eo rūtto ro jān Rālik eḷaptata. Ewōr jet ilo miro ko aer ijin. Ri kien ro, national government eo kab local, jej lo ewōr minister ippād kab jet senator. Mayor ro ñe ewōr ijin, bar juon kile, councilman ro, im eḷaptata local government eo an Mājro in. Ikōṇaan barāinwōt kile aḷap ro an Eline kab Wakab, epād aḷap Aronije, im aḷap Anukot ro im ij kōnono ilo etaer. Im aḷap eo jemāmeañ Nehemiah. Im aolep ro ilo nukun in, ak nukun ko an rūtto rein jiṃor. Iien in kiiō ej iien eo ad wōj āliktata jej ar kobatok ñan ad itōn juon leḷḷap in. Im ikōṇaan bar kobaḷọk ippān naan ko an aḷap eo ko reṃṃan im rekkar ñan iien in. Im eḷaptata naan ko an Senator e Nejū Michel kōn naan in karreo ko. Jejeḷā ke raan in erak jejjab tok wōt bwe jen airline bwe en eṃṃan piken ijin. Eḷaptata kōḷmānḷọkjeṇ kein ad bōro ko. Im ibar kobaḷọk ippāer ke eḷaññe ear wōr wāween ko me raar ḷakatibi koṃ ilo ṃakūtkūt ko an leḷḷap eo kab naan ko an, iien eo in kiiō ñan ad jeorḷọk aolep. Jekōṇaan kōṃṃane men eo ri pālle rej ba, rest in peace. En kakkije ilo aenōṃṃan. Im eban wōr kakkije aenōṃṃan ñe ej joje pok wōt. Im kajjitōk eo ameañ e, eḷaptata ajri rein nejin im jibwin, bwe elōñ ar wōr ad inepata ippān iien eo in ñan ad wōj share ilo aolep jabdewōt wāween ko me jaar ḷōkatipi, ear ḷōkatipi kōj kake. Kobaḷọk ippān aolepen nukun ko, im eḷaptata ri kōnnaan ro raar itok kōn kaṃṃoolol, im kaṃṃoolol aolep ro otemjej, likao ro im jiroñ ro raar kōpooje turin lōb in. Ḷā ke, lōb ke, jiṃor an rūtto ro kab leddik eo nejierro diktata, im kab wūliej kein wōj. Āinwōt an lerooj eo kwaḷọk ke men in wūliej ej āinwōt juon jaki. Ak ej bwidej epen ellolo. Men ko raorōk ṃweied kein rej bwidej. Ilo aelōñ in Rakka ilo South, bwidej ej āinwōt jined. Im ilo ad wia kake juon bwidej meḷeḷein jej joḷọk jined. Men in aorōk in bwidej. Im jej kaṃṃoolol irooj rein kōn aer kōtḷọk jaki kein raorōk bwe en babu rein rej jitōnbōro ippād. Āliktata bar juon alen koba im kaṃṃoolol aolep ro raar bōk kuṇaer jān raan juon tok ñan rainin āliktata. Kōn ke lōḷḷap in ad deḷọñ ilo hospital tok ñan rainin jej itōn kajepḷaake. Bar juon alen ilo etan ajri ro nejin im jibwin, eḷaptata John, Junior, Johnny kab leddik ro, iban ba etaer bwe eḷap aer baj lōñ, eḷaptata ajri ro jibwier. Kaṃṃoolol koṃ otemjej. Im kōjeraaṃṃan rein rej pojak in jepḷaak kiiō wōt, dedeḷọkin jabdewōt ñan Hawaii kab Amerika. Im bar juon alen iotaer kab nukun ko an rūtto ro, koṃ kanooj in eṃṃool kōn ami kar jouj im kobatok jọteen in. Men in wōt, Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj. Koṃṃool. Okay, bar juon alen, lewōj naan in kile im kautiej koṃ wōj aolep ilo kobatok in. Irooj in ear itok jān āne wōt ak irooj ro jet, lerooj ro, aḷap ro, ri-kweilọk ro jān kien eo, local government ko, koṃ wōj aolep kajjojo ilo ami kar kobatok ilo iien in. Ikōṇaan bar joḷọk aō bōd ñe ekar wōr aō rōḷọk ilo ṃakūtkūt in an ālikin raelepḷọk in. Ekwe, ikōṇaan joḷọk aō bōd ñe ekar bōd wāween aō kōṃakūtkūt iien in. Ak ej wōt ke ij kile im kautiej koṃ wōj aolep im lewōj juon naan in yokwe im kōjeraaṃṃan ñan kōj wōj. Im ilo tōre in kiiō, jej itōn pojak ñan ad ere ḷae kein ijin, im inaaj kajjitōk ippān Lerooj Jidol in ñe emaroñ jino iien in bōk juon iep. Lena, irooj in an āne wōt ak. Ekwe. Rej baj ere wōt ḷae kein ak jenaaj kajjitōk ippān Bata bwe en kōjeraaṃṃan ṃōñā kein kar kōpooji ñan iien in. Jouj im kab kepaaktok jet jān ippān ledik raṇ in bōk jet ṃōttan ṃōñā im dān ñan ad kaḷoor būruon doon ilo iien in.